Nyob zoo, hnub no kuv rov qab tau tuaj ntsib sawv daws rau saum huab cua no thiab. Kuv kuj tsis muaj dab tsi, tiam sis kuv yuav rov qab los coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws mus nrog kuv saib nyuj na. Hnub no peb yuav mus yug nyuj os, tiam sis kab noog quaj zom zaws kho kho siab kawg li, ces kuv thiaj li tau muab tso rau saum huab cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab. Vim tias peb Hmoob ces yeej hnov tsis tau lub suab kab noog no quaj, yeej kho siab kawg nkaus li lawm thiab os. Lub suab kab noog no yog lub suab sawv daws ib txwm nyiam nyiam mloog thiab nyiam hnov. Ntawm no ces rov qab tuaj mus saib nyuj nawb. Mus saib nyuj ua kev lom zem xwb os. Yus lub neej no ces mus yug nyuj tag li, yug tsiaj zoo li qhov nej pom ntawm no. Kuv muaj txog li ob peb tug nyuj thiab, kuv niaj hnub mus saib nyuj rau thaj chaw no, nws kho kho siab kawg nkaus, nws hnov suab kab noog quaj. Suab kab suab noog mas quaj ntshua tsuas thaum lub caij tav su, ua rau yus kho siab tshaj plaws li. Los nim tsis txawj hais ib zaj kwv txhiaj los rau sawv daws mloog, tsuas yog lam muab tham los ua kev lom zem tso rau saum huab cua no xwb. Yog leej twg nyiam saib los kuj saib, yog tias tsis nyiam saib los kuj tsis ua cas, tsuas yog lam tso ua kev lom zem rau ntawm yus nyob nyob yus laus lawm yus thiaj li tau saib hais tias yus lub neej yav tag dhau los zoo li cas. Yog lub neej thaum yau yus tseem ua tau mas ntshe yus twb muab ua rau lub neej yav ib nrab no yus thiaj tau saib, tiam sis yus ua tsis tau lawm ces yus thiaj li, zaum no yus mam ua ntu no mus txog rau thaum yus laus lawm xwb os. Tsoom phooj ywg, yus ua neeg nyob ces yus hais tsis yuav mus yug nyuj li no tag li. Yug nyuj yug tsiaj los kuj yog yus txoj hauj lwm lawm, yus tsis mus los yus yuav tau mus. Tam sim no tshav kub kub kawg li nawb. Tshav kub kawg nkaus li thiab os. Ob hnub no nws tshav kub kub kawg li mas twb nyob tsis tau, yuav mus nraim tshav nkaus xwb.